Bonjour, je m'appelle Catherine Gauthier. Si je suis ici ce soir dans le cadre de cette lecture de Philippe Jacotet, c'est pour accompagner Guylaine Agnès, qui est aussi une partenaire habituelle de théâtre, de lecture particulièrement, et puis aussi une amie dont j'apprécie beaucoup le travail d'artiste, et ça me fait très plaisir de faire cette lecture à deux voix avec elle. Une très belle osmose entre la poésie végétale de Philippe Jacotet et le travail qui est proposé ici par Guylaine Agnès. Et donc ce que l'on propose au public, c'est de s'abandonner et d'avancer à la fois avec le corps et la pensée dans ce monde de la nature. Lecture de Philippe Jacotet, qui est peut-être pas lui-même, mais en tout cas ses textes sont la muse, un peu une des muses de l'artiste qui est là ce soir, que vous connaissez sûrement sur d'autres versants. Moi-même, je la connais plutôt comme partenaire de théâtre lecture. Mais voilà, c'est donc Zenga qui a œuvré pour vous dans cet espace. Voilà, donc je vous propose de partir en immersion, de vous abandonner. Vous avez le droit de penser, de fermer les yeux, de dormir, de tourner la tête. Laissez-vous emmener. Quelqu'un tisse de l'eau avec des motifs d'arbres en filigrane. Mais j'ai beau regarder, je ne vois pas la tisserande, ni ses mains même, qu'on voudrait toucher. Quand toute la chambre, le métier, la toile se sont évaporés, on devrait discerner des pas dans la terre humide. On est encore pour un temps dans le cocon de la lumière. Un chercheur d'herbe, touchant la terre encore mouillée, allumant de petits feux de branches, déplaçant des pierres. Sous ces arbres, entre ces buissons et ces haies qui portent déjà presque trop de feuilles, formant des espèces de dômes ou de cages, mais que le plus faible souffle agite et entr'ouvre. Et lui, cette année plus qu'en aucune autre, comme bousculé par cette hâte, et ce qu'il aurait voulu saisir est déjà passé, changé, disparu. Il y a là des fleurs couleur orange, une couleur qui n'est ni du feu ni du sang, plutôt parente du soleil, d'un soleil apprivoisé, calmé. Une couleur simple, unie, sans profondeur, comme une bonté, un réconfort. Dans l'air ensoleillé mais resté froid. Lui, il n'a plus de réalité que les ombres légères des feuilles. Il ignore s'il est même l'ombre de quoi que ce soit. Il voudrait être aussi plein, aussi réel que ces fleurs. Par moments, on croirait qu'il leur abandonne sa vie comme un aveugle se laisse conduire par une enfant. Des iris aussi se sont ouverts. Il y revient toujours, se fiant à leur lanterne mauve. S'il y avait une éternité, leur parfum en pourrait être le fil invisible. S'il a eu une vie, c'est leur parfum qui en a tramé l'étoffe. Peut-être. Les lignes du râteau peignent la terre, la ride comme une eau. Il faut les tracer quand celle-ci n'est pas trop sèche, sinon de la poussière s'élève et envahit la maison, se déposant sur les tables, les livres, les flacons. Des moines en Extrême-Orient ont créé des jardins de méditation à partir de ces lignes et de quelques pierres. Cela ne me surprend pas, car les dessins du râteau produisent une sorte d'apaisement intérieur, un sentiment de plénitude silencieuse. Pourquoi ? Ai-je coiffé la terre comme je coiffe encore quelquefois mon enfant, qui n'est plus une enfant ? Ce travail facile, ces gestes qui s'accommodent de la lenteur et de la distraction, brisent la mince écorce que la chaleur avait rendue imperméable, opaque. On voit de nouveau la matière plus sombre, intime, vivante de la terre. Celle-ci s'est rouverte en même temps qu'elle s'est ordonnée. Ressemblerait-elle à ces persiennes qui laissent passer la lumière en la striant ? Je ne sais trop. Sans doute, faut-il plutôt penser à des ondes, à la vibration d'une voix, à l'écriture d'un chant. On aurait fait apparaître un chant à la surface de ce sol qui nous porte et nous recevra, une fois que c'est achevé. Terre navigable, comme si le vent la ridait.
Encore. Encore des fleurs. Encore des pas et des phrases autour de fleurs. Et qui plus est, toujours à peu près les mêmes pas. Les mêmes phrases. Mais je n'y puis rien. Parce que celles-ci étaient parmi les plus communes, les plus basses, poussant à ras de terre. Leur secret me semblait plus indéchiffrable que les autres, plus précieux, plus nécessaire. Je recommence parce que ça a recommencé. L'émerveillement, l'étonnement, la perplexité, la gratitude aussi. Un croissant de lune extrêmement mince, aigu, et le blanc absolument pur de quelques fleurs à demi refermées d'églantines. Cela fait 2 rimes. Hameçon cristallin. Les églantiers. Une fois de plus, dont je ne parviendrai sûrement pas à dire quoi que ce soit que je n'ai déjà tenté de dire. Blanc, rose, saumon même, avec leur centre doré, leur simplicité parfaite, leur fragilité, l'enfant, la petite fille, l'ange peut-être. Qu'ils baptisent des arches légères, montées et retombées, et qu'ils sont la grâce même, rustique. Particulièrement émouvants sur les rochers, là où ils ornent en buisson les ruines sombres des chênes brûlés par l'incendie, comme une main de jeune fille posée sur de très vieilles pierres, dans le forum des chênes. Ou, s'ils montent dans le feuillage d'une yeuse, presque noire, comme je l'ai noté déjà à propos d'un cyprès, stèle parfaite et la plus souhaitable, la montée de la grâce autour de ces colonnes funèbres ou simplement obscures, sans bruit, ni poids, ni profondeur, comme une ronde, ou comme les couples de papillons au printemps volant de plus en plus haut. Mais, j'ai dit une fois le pré de mai, une fête gaie et fragile, mais aujourd'hui ce n'est pas le même, ni à la même heure. Ce sont plutôt des prés, plus vagues, plus vastes, et qui sont vus non pas en plein soleil, mais le soir. Dans un vallon où les terres, malgré les drainages, sont restées humides, vite détrempées, et où semblent flotter de grands buissons sauvages, mais d'une forme régulière, tels des coupoles abritant un cœur de rossignol, entre des murs bas et des chemins eux-mêmes herbeux, sous un ciel gris. Encore une chose qui me surprend, quand je passe, qui me touche de sa flèche tendre et presque silencieuse, qui me sollicite. Et je ressens déjà qu'elle sera parmi les plus difficiles à dire, étant des plus discrètes et communes. De hautes graminées mobiles, légères, d'espèces diverses, qui ne serviraient sûrement à rien de distinguer, de nommer, et parmi elles des fleurs jaunes ou roses, indistinctes, nombreuses et diverses elles aussi, à peine mieux connues. L'herbe haute, légère, qui tremble sans aucune apparence d'effroi ou simplement d'agitation, qui vibre plutôt. Et c'est le soir. Le long soir d'été où volent les martinets. Des iris d'eau fleurissent en jaune, des grenouilles commencent à coasser, plus tard elles étonneront par le volume de leur voix. Un nid de roseaux tressés à fleurs d'eau porte des œufs ivoires tachés de brun ou de gris. On ne peut s'approcher, les berges sont traîtres. On pense à des histoires, à l'histoire, si violente, en regardant l'herbe éternelle, frêle, qu'on va faucher ou qui séchera. Une abondance sans luxe, une foison sans opulence. Je me doutais bien que j'allais m'empêtrer à son propos plus que jamais. Encore une chose qui est donnée aux passants comme un souffle. Au-dessous des yeux, autour de nos pas, comme l'eau sur la grève qui touche les chevilles, de couleur plutôt sombre et sans éclat, un vert sourd. Amical, peut-on dire intime? Nullement étranger en tout cas. Mais habité de fleurs elles-mêmes discrètes, modestes, presque pauvres, dédaignées et néanmoins nombreuses et gaies, sans beaucoup de parfum probablement, très différentes des riches fleurs de jardin, disons presque insignifiantes, et comme sans nom.
Une étendue animée, accueillante, rassurante, fraîche. La terre qui se modifie en surface, sous le ciel, qui se divise, s'allège, s'anime et monte. On ne saurait parler d'un chant, à peine d'un chantonnement. Si près de nous, si simple. Le soir, la tranquillité encore claire du long soir. L'aisance du grand ciel argenté où filent les oiseaux, le soleil étant couché, la température douce. Le vent sans violence. Et un peu partout s'élève le chant des rossignols, caché, si semblable à de l'eau qui ruisselle, au bruit d'une fontaine exaltée. C'est comme si on marchait parmi de nombreuses fontaines sans les voir, dans ce large vallon bordé de chênes. Et le sol de tout cela, ce sont ces grands prés mobiles mais silencieux, leur étendue vibrante, habitée de fleurs anonymes, un frémissement de tiges fines, droites, porteuses de graines, à peine attachées à la terre, bien que liées à sa noire profondeur. Comme si la terre s'affinait en montant vers le ciel pur, lui tendait ses offrandes sans poids, à la rencontre de la pluie, leur sœur. Sur le moment, je n'ai noté que cela. Bien conscient qu'une fois de plus, je bâtissais ainsi une réalité à côté de l'autre, ou autour d'elle, qui en avait gardé quelques traits, mais en cachait ou en déformait d'autres, et de ce fait, découragé d'avance. M'avouant par moments que le seul mot de pré, ou mieux, de prairie, en disait plus que ces recherches toujours menacées de préciosité. M'obstinant tout de même aujourd'hui, après coup, donc peut-être trop tard. Du vert, oui, mais ni sombre ni clair, à peine une couleur, plus indistincte, plus effacée ou secret que celui des arbres. De l'espace, au-dessous des yeux, autour des pas, lui aussi vague, mais animé d'une vibration incessante, légère, tranquille, ne faisant que peu de bruit, ou pas du tout. Une multitude de choses fines, sans poids, bien qu'enracinées dans la terre et porteuses de graines, les hautes herbes. Il ne faut pas s'en approcher trop. On ne le peut pas au fond. Tout proche, cela reste infiniment lointain. Et malgré tout, c'est comme un don qui vous est fait, un accueil qui vous est offert. Le soir, quand la source de la lumière, du jour, s'est recachée, avant la nuit. Le ciel argenté apparaît comme un immense miroir où les derniers oiseaux seraient les reflets d'autres oiseaux, des traces noires et rapides, sifflantes. Sous le ciel argenté, la lampe étant cachée, éloignée. Et moi, je marche dans ces lieux. Je les traverse. Un homme menacé comme les autres dans ce vaste espace. Si je volais, ce serait à la manière effrayée et gauche des chauves-souris. Pourtant, je suis reçue, accueillie dans ces prairies. Les dieux, depuis longtemps, se détournent. Nous n'avions plus la force de les porter. Les vases de libation sont couchés en débris sous la terre, tels des cœurs qui ont trop contenu. L'avenir effarouche nos derniers feux. On est comme quelqu'un qui n'arrive pas au bout d'une phrase commencée. Est-il vraiment remonté aux dieux pour dire cela? Y a-t-il un lien du vert avec la nuit? De l'herbe avec la nuit? Quelques couleurs, quelques fleurs là-dedans, roses, bleues, jaunes, petites. Vert et argent. Hautes herbes le soir, près avant la nuit. Entre le jour et la nuit. Pas besoin de soleil, au contraire. Un répit. Est-ce comme un sommeil? Un lit qui invite à s'y étendre? Encore une chose intermédiaire, tellement proche et tellement lointaine, comme si elle n'avait pas seulement un corps, flèche qui bouge doucement dans le carquois de pierre. Sous le ciel argenté comme un immense miroir où les derniers oiseaux seraient des reflets sifflants, violents d'autre chose.
Les prés chantonnent à ras de terre contre la mort. Ils disent l'air, l'espace. Ils murmurent que l'air vit, que la terre continue à respirer. Je n'ai jamais su prier. Je suis incapable d'aucune prière. Là, entre le jour et la nuit, quand le porteur du jour s'est éloigné derrière les montagnes, il me semble que les prés pourraient être une prière à voix très basse, une sorte de litanie distraite et rassurante, comme le bruit d'un ruisseau, soumise aux faibles impulsions de l'air. Je ne veux pas pour autant m'agenouiller en ce lieu, ni même prétendre que je me suis trouvée là sur des traces divines. Ce serait une autre espèce d'erreur. Je peux à peine préciser tout cela, mais ces prairies existent, dispersées. Il ne faut même pas les chercher. On les longe à la fin d'une journée, de n'importe quelle journée, quand la lumière se fait moins distincte, le pas plus lent. Et c'est comme s'il y avait une ombre à côté de vous, revenue d'infiniment loin alors qu'on ne l'espérait plus. Et qui, si on se retournait pour la voir, ne s'effacerait peut-être même pas. Marcher. Les chemins parlent, ou peu s'en faut, en se perdant. Le soleil du matin sur les pierres, le bois usé par le temps, une douceur difficilement exprimable, d'autant que l'air est presque immobile. Le mouvement des feuillages silencieux, comme d'un enfant qui bouge la main en rêve. Les fleurs du laurier rose, toujours fleuries depuis des semaines, si mystérieuses pour peu qu'on y pense. Pourquoi a-t-il fallu qu'il y ait des fleurs? Des couleurs, leur rose sans pareil, une fraîcheur. Ou comme quand les enfants portent des lanternes éclairées pour des fêtes, lanternes en plein jour, mais aussi efflorescence de la terre, métamorphose, la monnaie, la petite monnaie des graines, la force qu'elle recèle, qui fait qu'elle se brise, laisse pousser hors d'elle une tige fragile, etc. La graine de l'âme, nous, dans le corps maternel. Fleurs pour passer le fleuve des enfers, graines au bol. L'esprit voudrait s'en servir, comme de lanterne celui qui conduit une barque sur des rivières la nuit. Vous êtes embarqués. On marche dans des chemins de sable, à peine tracés, lignes distraites, de la même couleur de braise au point de refroidir que le soir qui approche. On arrive devant un bosquet d'yeuses, à l'orée duquel est suspendue une espèce d'étoile, faite de plumes de corneille attachées maladroitement ensemble. Personne. Déjà, les ouvriers des champs mangent ou peut-être dorment. Ils s'apesantissent, tandis que dehors s'éveillent les choses immatérielles que le jour cache. Personne. Mais ces bosquets nous sembleront toujours habités. Serait-ce par une absence? L'étoile noire, hirsute, qui garde celui-là des oiseaux, à moins qu'elle ne soit le reste d'un jeu, si elle manquait, il n'en serait pas moins comme un lieu où l'on entre, dont il faut franchir le seuil, ce qu'on ne fait pas sans un trouble qui ressemble à du respect. Un cercle, une ère, dirais-je qu'on y bat le blé du temps en silence, mais il n'y a pas trace d'or dans cette ombre. Vert, noir, argent. Comment dire? Comment toucher la note juste, la note intérieure? Dryade. Le nom sonne vraiment comme ces couleurs sur les troncs qui jadis en auraient abrité les porteuses. Il est humide et dru, il brille sur fond sombre. Elle, sœur des naïades, rappelle l'alliance originelle des eaux et des forêts.
Mais ce n'est pas assez distinguer ce bois d'autres bois, où l'on surprendrait avec bonheur les mêmes fuites. Je le regarde encore dans ma mémoire. Vert, noir, argent. Ces trois couleurs ensemble ici, je ne doute pas qu'elles aient un sens. Au pied des arbres, ce n'était pas, me semble-t-il, la terre nue, mais de l'herbe, presque aussi nette qu'une pelouse, d'argent, de sable, de sinople. Mais ce bois ne porte pas d'armes. Je regarde encore. Ce vert confine au noir. Cet argent est bleuté. Les troncs ressemblent aux vieilles pierres des murs. Les feuillages sont au-dessus comme de l'ombre. Peut-être nous trouvons-nous sur le seuil d'une grotte aérée, dont le vent aurait asséché jusqu'aux plus profondes cascades. Peu à peu, j'entrevois une vérité. Les couleurs dans ce bosquet ne sont ni l'enveloppe, ni la parure des choses. Elles en émanent, ainsi qu'un rayonnement. Elles sont une façon plus lente et plus froide qu'auraient les choses de brûler, de passer, de changer. Elles montent du centre. Elles sourdent inépuisablement du fond. Plus loin que ce bois où l'on n'entrera jamais, se creuse une combe assez vaste. Elle était ce soir-là pleine jusqu'au bord de blé. J'avais regardé quelques jours avant les graminées déjà sèches, semblables tantôt à des plumes, tantôt à de petits os de paille, mobiles panaches, légers squelettes d'herbe. Mais ici, c'était tout le contraire du dessèchement et de la nuit qui montait comme un Nil, qui gonflait, qui croissait entre ses bords couronnés d'arbres, maintenant couleur de violette. Le cuivre, l'or. Pourtant, nous ne sommes pas venus au comptoir d'une banque, ni au magasin d'un arsenal. Plutôt, moi qui viens de penser à la lune, je nommerai à présent le soleil. Et soudain, je me souviens des moissons où les chevaux suent, pleins de mouches, où la journée tout entière n'est plus qu'un grand pain qu'on taille, où un bol blanc à 4 heures éblouit sous le noyer. Tout le champ gonfle et monte. La vue se trouble. Les couples s'abattent sur place. Il n'y a plus d'autres tables, d'autres lits que la terre couverte de vapeur. Nappes et draps portent les mêmes plis, les mêmes taches. Et pas un crin qui ne soit trempé, pas une force que n'ait tranché le fer orageux. Les longues soirées, plus chaudes, la lune rose ou orange, le monde bleu, suspendu, plein de douceur, plein d'horreur, vraiment plein de douceur et comme de bonté. Ces nuits de pleine lune, plutôt jaunes que roses ou oranges, où les arbres ont l'air de respirer à cause d'un faible vent, sont comme un baume. Elles dénouent le cœur à force de tiédeur et de calme. Ascension lente, imperceptible, de ce globe couleur de blé. Souffle des feuilles, grillons et chouettes, rossignols, seul bruit qui dure. Baignons dans cette eau laiteuse, ne serait-ce qu'un instant, avant d'être rabroués. Dormons ou parlons dans ce berceau d'air. Cueillant une grappe de raisin, le soir, et soudain, le globe, le grain de la lune. Je tiens la grappe dans ma main. Ces derniers pétales roses, couleur d'exquise honte, de feu secret,
ces aveux de la terre. Tandis que le jardin se consume, s'enflamme, jaunit, brunit, se dessèche. Les tiges cassent, la terre cachée va reparaître. Ce n'est pas de l'or sur les arbres, les vignes, c'est plutôt une couleur de flamme très claire. Et encore, donne-t-elle une idée de repos, pas de chaleur. Jaune. Ce qui d'abord se confondait avec l'herbe et les autres plantes commence à se distinguer, change et se montre, allant ainsi d'ailleurs plus vite à sa fin. Se montre et montre sa fragilité, s'émacie, avoue usure, effrangement, déchirure, tache. Comme il est difficile de saisir l'essentiel. On est toujours tenté d'aller trop loin, ou pas assez, d'être trop vague ou trop précis. Les choses devraient être saisies brusquement, mais exactement, comme d'un coup de fusil. Il y a des chasseurs, justement, dans ces vignes jaunes, des fumées de fusils, des envols brusques d'oiseaux, des abois, une menace de brume, un noyau de froid dans l'air ensoleillé. Quand les feuillages s'éclaircissent, les oiseaux sont menacés. L'automne a des couleurs de plumage, de pelage, renard, chien. L'automne ressemble moins à des plantes. Les arbres se masquent, mettent un costume. Fête fatale, funeste en un sens. Les arbres sont comme des coques, dans l'air qui devient froid, dans le soleil qui pâlit. Ils ressemblent aussi au soleil d'octobre, qui est jaune pâle, puis rouge sombre quand il entre dans les vapeurs de l'horizon. Couleur de faisan. Et les nuages aiment être roses au-dessus de ces volières, de ces basses-cours. L'esprit goûte ces journées où les forêts s'allègent, s'ajourent, où une douceur d'air persiste autour d'un noyau froid. Il voit soudain, à l'aube, un bouquet d'arbres dans la brume, comme des joyaux dans un nid de bourre, comme un soleil de feuilles dans les nuages, comme un bijou dans de la lingerie. Ce soir, lumière dorée dans l'air froid, comme elle quitte vite les arbres et s'élève jusqu'aux nuages emportés par le vent. Dans le jardin, feuilles mortes de l'acacia, jaune pâle, les premières à tomber. Il y en a chaque jour abondance sur le sol. Celle du plaque minier change avec plus d'éclat, de lenteur et de complexité, tandis que les fruits mûrissent. Le pêcher, vert encore, s'éclaircit pourtant. La vigne est presque toute dépouillée, vieille, malade. Couleur des marguerites d'automne ou petits chrysanthèmes, si bien accordés à la saison. Un buisson rose du haut en bas. Voici que maintenant l'or vire au rose et que le vert des champs, des arbres, fonce, passe du vert jaune au vert bleu. Flèche du vent. La route à la couleur de l'eau, de l'ardoise. Quelques nuages sont déjà comme de la fumée. Intimité de la lumière dans la chambre, sur le papier blanc qui, à son tour, est devenu presque rose. Une enveloppe d'ombre sur les livres, les objets. Rien que le bruit du vent et des paroles. Bientôt, la nuit empêchera d'écrire sans lampe. Le jour n'habite plus que l'extrême hauteur du ciel. Nous tournons le dos au soleil. Nuages mauves, lilas, papier presque bleu, un feu qui s'éteint. Je ne vois presque plus les mots.
De l'autre côté, c'est encore de l'or, tandis qu'à l'est, le bleu gagne. Or-argent, jour-nuit. Les neiges vont fondre. Elles commencent à fondre. Elles sont effacées par la tiédeur de l'air piqué de cris d'oiseaux, comme une étoffe. Bientôt, elles ruisselleront, sonores, dans la paille des champs. Elles descendront, viendront à nous, rapides, froides, limpides. Bondissantes, elles vont se dénouer comme des nuages. Ah, qu'on regarde encore cela, qu'on le recueille et le respire. Ce sont les cimes qui se dénouent et ruissellent et courent vers nous. Mais c'est bien autre chose. Je dois seulement laisser le flot passer, les eaux courir, descendre, m'alimenter. Source suspendue, cime devenue source, allumée autour de nous très haut. Une lumière que l'altitude et le froid cristallisent et soudain, ou peu à peu, la saison venue, elle quitte ses hauteurs, se dénoue et vient à nous, rapide et gaie. Une bousculade amortie par les herbes. Neige qui se décoiffe, dépeignée en ruisseau. Neige que les nœuds du froid tenaient serrés, et retire-t-on ses peignes, ses épingles, elle croule, elle ruisselle en mèches vives, parfumées. Toutes les eaux fraîchement crépitantes du printemps dans les prés. En longeant la Chalerne, de petites cascades sous les arbres, dans les rochers, un peu partout des violettes, des envols d'oiseaux. Et au soleil de mars, une tendre chaleur. Plus loin, l'eau brille presque sans couler, parce que la pente est devenue faible. Et les premières feuilles commencent à trembler au-dessus du ruisseau. L'eau, tranquille, brille par endroits. Étincelles humides et fraîches, petites croix scintillantes qui, plus nombreuses, éblouiraient. Oiseaux, fleurs et fruits. Une paille très haut dans l'aube. Ce léger souffle à ras de terre, qu'est-ce qui passe ainsi d'un corps à l'autre? Une source échappée aux bergailles des montagnes? Un tison? On n'entend pas d'oiseaux parmi ces pierres, seulement très loin des marteaux. Toute fleur n'est que de la nuit qui feint de s'être rapprochée. Mais là d'où son parfum s'élève, je ne puis espérer entrer. C'est pourquoi tant il me trouble et me fait si longtemps veiller devant cette porte fermée. Toute couleur, toute vie naît d'où le regard s'arrête. Ce monde n'est que la crête d'un invisible incendie. Je marche dans un jardin de braises fraîches, sous leur abri de feuilles, un charbon ardent sur la bouche. Tout à la fin de la nuit, quand ce souffle s'est élevé, une bougie d'abord a défailli. Avant les premiers oiseaux, qui peut encore veiller? Le vent le sait, qui traverse les fleuves. Cette flamme ou l'arme inversée, une obole pour le passeur. Une aigrette rose à l'horizon, un parcours de feu. Et dans l'assemblée de chênes, la huppe étouffant son nom. Feux avides, voix cachée, courses et soupirs. L'œil, une source qui abonde. Mais d'où venue? De plus loin que le plus loin.
de plus bas que le plus bas. Je crois que j'ai bu l'autre monde. Ah, l'idylle, encore une fois, qui remonte du fond des prés avec ses bergers naïfs. Pour rien qu'une coupe embuée où la bouche ne peut pas boire. Pour rien qu'une grappe fraîche brillant plus haut que Vénus. Qu'est-ce que le regard? Un dard plus aigu que la langue, la course d'un excès à l'autre, du plus profond au plus lointain, du plus sombre au plus pur. Un rapace. Je ne veux plus me poser, voler à la vitesse du temps, croire ainsi un instant mon attente immobile. Martinet, au moment orageux du jour, au moment hagard de la vie, ces faucilles au ras de la paille. Tout crie soudain plus haut que ne peut gravir l'ouïe. Fruits. Dans les chambres des vergers, ce sont des globes suspendus que la course du temps colore, des lampes que le temps allume et dont la lumière est parfum. On respire, sous chaque branche, le fouet odorant de la hâte. Ce sont des perles parmi l'herbe de nacre à mesure plus roses que les brumes sont moins lointaines. Des pendeloques plus pesantes que moins de linge elles ornent. Comme ils dorment longtemps sous les 1000 paupières vertes. Et comme la chaleur, par la hâte avivée, leur fait le regard avide. La foudre doute, une crinière secouée balayant la poudre des joues, si hardie que lui pèse même la dentelle. Fruits avec le temps plus bleu, comme endormis sous un masque de songe dans la paille enflammée et la poussière d'arrière-été. Nuit miroitante, moment où l'on dirait que la source même prend feu. Le souci de la tourterelle, c'est le premier pas de jour, rompant ce que la nuit lie. Où nul ne peut demeurer ni entrer, voilà vers quoi j'ai couru, la nuit venue, comme un pillard. Puis, j'ai repris le roseau qui mesure, l'outil du patient. Image plus fugace que le passage du vent, bulle d'iris où j'ai dormi. Qu'est-ce qui se ferme et se rouvre, suscitant ce souffle incertain, ce bruit de papier ou de soie et de lames de bois léger, ce bruit d'outils si lointain que l'on dirait à peine un éventail. Un instant, la mort paraît vaine. Le désir même est oublié pour ce qui se plie et déplie devant la bouche de l'aube. La parfaite douceur est figurée au loin, à la limite entre les montagnes et l'air. Distance, longue étincelle qui déchire, qui affine. Tout un jour, les humbles voix d'invisibles oiseaux, l'heure frappée dans l'herbe sur une feuille d'or, le ciel à mesure plus grand. La terre tout entière, visible, mesurable, pleine de temps, suspendue à une plume qui monte de plus en plus lumineuse. Pommes éparses sur l'air du pommier. Vite, que la peau s'empourpre avant l'hiver. Dans l'étendue, plus rien que des montagnes miroitantes, plus rien que d'ardents regards qui se croisent.
merles et ramiers. Aube, on dirait qu'un dieu se réveille, regarde serres et fontaines, s'arroser sur nos murmures, nos sueurs. J'ai de la peine à renoncer aux images. Il faut que le soc me traverse, miroir de l'hiver, de l'âge. Il faut que le temps m'ensemence. Je garderai dans mon regard comme une rougeur plutôt de couchant que d'aube, qui est appel non pas au jour, mais à la nuit. Flamme qui se voudrait cachée par la nuit. J'aurai cette marque sur moi de la nostalgie de la nuit. Quand même la traverserai-je avec une serpe de lait. Il y aura toujours dans mon œil cependant une invisible rose de regret, comme quand, au-dessus d'un lac, passait l'ombre d'un oiseau. Et des nuages très hauts dans l'air bleu qui sont des boucles de glace. La buée de la voix que l'on écoute à jamais tue. Magnifique écoute. C'était bon. C'était bon. Voilà. Je voudrais bien sûr remercier la médiathèque pour avoir accueilli cette exposition et cette lecture ce soir. Il y aura encore une rencontre le 8 novembre. Et là, je répondrai à plein de questions. Il semble que beaucoup de gens se posent beaucoup de questions, donc je pourrais y répondre. Mais après, vous pouvez aussi me poser des questions ce soir, je ne vais pas refuser d'y répondre. En tout cas, voilà, je voulais vraiment dire merci pour ces lieux magnifiques et voilà, c'est très touchant pour moi, ce moment-là, très très touchant. Merci Michel. Voilà, vous n'êtes pas obligé de parler, vous n'êtes pas obligé vous pouvez de rester dire. immergé dans l'herbe. Oui, vous pouvez dormir ici. Michel, tout le monde peut dormir ici.